A to dzisiaj Wilio. No to już mamy dzisiaj ten chyba najfajniejszy, najgryfniejszy, najbardziej oczekiwany dzień w tym pombuczkowym kalendarzu. Mamy dzisiaj Wilio. Wiele już bez te ostatnie 9 lat sam berą i go będzie o wszystkim, co jest kuplowane z godami i Wilio. Procno byłoby mi wypokopić coś nowego, blankniejszego niż liwońskie lata. Bez to też napoczna blankań pochowo i odwrotu. Wiecie, już od starego pierwy, od dawniejszych wieczerzy zadusznych, wieczerzy zadusznych, ta wieczerza wilijno zawsze składa się ze postnego jodła. Bez to też, jeszcze za blank starego pierwy, mianowali ta wieczerza postnik albo pośnik. A wzięło się to od tego, że dawniejszy świat pogoński fajrował święto przesilenia zimowego, które zawsze trafiało na 25 grudnia. I tak we 24 fajrowali pogońskie święto zemrzytych, które było też ostatnim dniem starego roku, ale też i Wilio najkrótszego dnia i najdłuższej nocy. I jeszcze nasze starecki stejc dawali festelnie pozór, co by weta Wilio nie tkać, nie rąbać, opaternie ino śmiatać, byle mniej no kuć wieżą, a tej czasie już było siednąć, to przodzić, ale tylko było dmuchnąć na zic, co by nie przygnieść, nie wymietnąć, albo nie wykurzyć tych niewidzialnych bezuchantów, którymi byli umrzyte przociele i pociotki, co przylazowali do nas na święta. Tyż nie było się wadzić, gorszyć, ani ślimtać, co by ich nie tropić. A krom próżnego talerza na stole blank dawno temu dawali jeszcze 3 stołki dla tych naszych duchów przodków, którzy przy tej wieczerzy wrósłami byli. A 3 stołki polskim strojem kole stoła stoją próżne, ze łopłatkiem każdy swoim idzie do nich zwracać dłużne. I pokłada na talerzu janieckiego chleba kruchy, bo w tych zeslach zicną duchy. Tak we połowie XIX wieku pisał nasz poeta Wincenty Pol, a ja to na sam Terowski powiedział po naszemu. I czasem jeszcze na isto dopedzie, że ci ten próżny talerz nie był dla jakiegoś zbłąkanego wandrusa, ale dla pombuczka, który jest z nami wszystkimi i to przy każdej wilii. Mocka było roztomajtych zwykłych. Ja wspomnę sam Terowski jeden. We Wilio musi zawsze być domowników nie do pory, ale najbardziej trzeba dawać pozór, co by nie było ich 13. Bo jak wiecie, do wieczerzy we Ogrojcu są pombuczek siedmiu do kupy z 12 apostolami, a jak to się nie skorzy skończyło, to same już przeca od malkości miarkujecie, prawda? Ze starych zwykłów wzięło się i to, że zawsze we Wilio musi być słoma i siano doma, a to z kuli naszego maluśkiego Jezuska podług sztrofek tego samego Wincentego poety. Jagłob żądek korze dzienny, snopy w nosi są gumienny i są siankiem stołu zaściela, z pamięć żłobu Zbawiciela. Z tym też skuplowany jest inszy zwyk. U nas doma i nie ino sam u nas na Śląsku zawsze na Wilio ważyło się siemieniotka. Jeszcze za brak starego pierwy ludzie godali, że wzięło się to z tego i że kej się maluśki Jezusek urodził, spichnęli się przy Betlejce i Żydy i pogany, które w tym Betlejem mieszkali. Trafili się i nie skorzy trzeba było coś ich beczkach, bo mieli głód. A tak ci konopie przyprycyli zesia Żydy, a zaś i kruby przytargali pogany. Można bez tu się one troszkę pogańskie mianują. Uważyli konopie z mlekiem, jagły ze śliwkoma i to była całko jej wieczerzo przy Betlejce, przy tym zmarzniętym sagusieńkim naszym ci dzieciąteczku. Sztimują mi sam, ale ku temu sztrofki naszego wywołanego we świecie unozmieni można śląskiego poety Józefa von Eichendorfa, które na polskie przetłumaczył ksiądz Jerzy Szymik. Pusty rynek, nad dachami gwiazda, świeci każdy dom. W zamyśleniu uliczkami idę tuląc świętość świąt. Wielobarwne w oczach błyski, zabawek kusi czar. Radość dzieci, śpiew kołyski, trawa kurego szczęścia dar. Więc opuszczam mury miasta, idę polom białym rad. Zachwyt w drżeniu świętym wzrasta, jak jest wielki, cichy świat. Gwiazdy niby łyżwy krzeszą śnieżne iskry, cudów blask, kolęd dźwięk niech cię wskrzeszą, czasie pełen Bożych łask.
No ale zawdy też godali, że Wilio to ci takie przedświęcie, znaczy się dzień skorzych tych godów, a mianowali ci to tak od łacińskiego słóweczka Wigilia, znaczy wachowanie, bo przecież pierwsze chrześcijanie całą noc skorzy Pumboczkowego narodzenia czuwali, wachowali, festnie ci żykali, a jeszcze ku temu pościli. Roztomaj te mądroki tu plikują teraz upokornie belekaj w radiokach i telewizji o 12, albo kaj nie kaj 13 warzach, zortach jodu na Wilio. O tym nie skorzystali, bo no i przychodzi czas pomnieć, co zawdy po dziedzinach, po wsiach ludzie ze łocipów, słomy, pszeniczonki albo reżowej słomy splotali takie maluśkie sznury, powrósła ich zuli wróz do sadu, do ogroda, co by z nimi pobindować wszystkie upstowe stromy, co by one na wiesna festelnie obrodziły, fest podarzyły. Teraz deczko o tym jodle, wiele sortów jaki waży ma być, już jak sam Kiejsik rządził, to za starego pierwy u wsiowych ludzi, u prostych ludzi, to ci było 7 sortów jodła. U siodłoków, u zabranych bambrów i szlachty, to zaś 9, a we srogich pańskich, u tych najważniejszych w Polsce ludzi było i 11. Godał już o tym i Zygmunt Gloger we takiej jego encyklopedii staropolskiej. I nie poradza zmiarkować, skany się wzięto 12 albo też i 13 waży, 13 sortów jodła. No ale nie będę sam się teraz tym tropił, nie będę sam o tym medyką, bo jeszcze mnie napocznie palica targa, a to się blank przy Wilii nie werdzi. Trzeba jeszcze sam ale dopowiedzieć, co świąteczny czas, te wszystkie dniożki od Wilija, że do Trzech Króli, do pierwszej zawdy go dali gody, lebo ci godne święta. We śląskim, a i polskim kalendarzu te 2 tygodnie, ten czas fajerowania wandluje się od periodem starego pierwy, od czasów jeszcze starosłowiańskich, kiedy było to wszystko skuplowane ze takim kultem słońca. Zaś gody, lata chrześcijańskie ery, rachowali się od dnia, kiedy nasz Jezusek przyszedł, przygludził się na ten światek. We tym dniu, we te Boże Narodzenie, binduje się ginał stare ze blank nowym. Znaczy się podług godki starodawnych Słowianów trafiają się 2 gody. Od tego też wandluje się miano pierwszego miesiąca po tych godach, znaczy się styczeń i mianowanie Bożego Narodzenia godami. I to by można stykło na ta Wilio, joterowski winszuje gryfnych, szykownych erskich godów, mocka wercitych gyszynków i co by żaden nie udowił się łościami z Zekapera, a berą Eugen z Pnioków.